Pada dasarnya di akhirat nanti terdapat beberapa golongan yang dapat memberikan syafaat. Yang tertinggi sekali adalah syafaat para nabi dan juga para rasul, lalu kemudian syafaat para ulama, lalu kemudian syafaat para syuhada, lalu syafaat para salihin, dan syafaat teman kepada temannya juga ada peluang untuk mendapatkan syafaat. Oleh sebab yang demikian, janganlah kita menganggap remeh untuk bersahabat dengan sesiapa sahaja, walaupun kita berhati-hati di dalam memilih sahabat, karena bersahabat dengan seseorang yang baik di dunia mungkin menjadi sebab syafaat kepadanya nanti di akhirat. Demikian sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, perbanyaklah kamu dengan sahabat di dunia yang akan dapat memberikan syafaat kepada kamu nanti di akhirat. Syafaat tertinggi sekali daripada kalangan para nabi dan juga para rasul adalah syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syafaat ini adalah satu keistimewaan yang tunggal diberikan oleh Allah kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu asy-syafa'atul uzma, syafaat yang tertinggi dan syafaat yang terbesar. Dibandingkan dengan para nabi dan juga para rasul yang lainnya yang juga memiliki syafaat namun tidak memiliki otoriti syafaat yang teragung. Apakah syafaat yang teragung itu? Syafaat teragung ini adalah laluan yang diberikan oleh Allah kepada Nabi untuk memberikan syafaat hatta kepada orang-orang yang berbuat dosa besar. Syafaat meringankan azab seseorang yang diazab. Syafaat untuk mengangkat darjat seseorang di syurga yang sudah pun terangkat. Syafaat yang menyeluruh ini diberikan oleh Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau bersabda, likulli nabiyyin da'watun mustajabah. Setiap nabi memiliki doa yang dikabulkan oleh Allah. Dan setiap nabi pun sudah berdoa. Tapi peruntukan doa yang dikabulkan oleh Allah untuk saya simpan nanti di akhirat. Setiap nabi memiliki doa yang dikabulkan oleh Allah. Setiap nabi sudah pun minta doa itu dan sudah pun dikabulkan. Adapun hak saya kepada doa itu saya simpan nanti di akhirat. Itulah bahagian daripada syafaat yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nanti di akhirat. Nabi Nuh dikabulkan doanya ketika meminta kepada Allah agar supaya umatnya dibinasakan karena selama 950 tahun berdakwah tidak mendapatkan respon yang baik daripada kaumnya, maka Nabi Nuh berdoa dan doanya pun dikabulkan. Itu berlaku di dunia. Demikian nabi-nabi yang lainnya. Adapun baginda Rasulullah disimpan doanya untuk diambil peluang nanti di akhirat agar supaya dapat memberikan syafaat kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan syafaat baginda Rasulullah tidak hanya terhad kepada umatnya sahaja, akan tetapi kepada umat-umat sebelum Rasulullah juga akan datang kepada baginda untuk mendapatkan syafaat, walaupun yang terutama sekali adalah umat baginda Rasulullah. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam muqaddimah saya mengatakan bahwasanya syafaat ini buah daripada rahmah. Tidak ada syafaat kalau tidak ada rahmah. Sebelum kita memberikan penjelasan tentang syafaat Nabi di akhirat, kita sama-sama memahami rahmat Nabi di dunia, di barzakh, apatah lagi di akhirat. Baginda bersabda, innama ana rahmatun muhdah. Sesungguhnya saya
adalah rahmat yang dihadiahkan oleh Allah, yakni kepada umat Nabi Muhammad. Pemberian identiti kepada baginda Rasulullah sebagai rahmat adalah menjadi warna kepada syariat yang dibawa oleh baginda Rasulullah. Oleh sebab itu, selama 23 tahun beliau berdakwah, tidak lari sedikit pun daripada rel rahmat yang telah dibawa oleh baginda Rasulullah, baik rahmat itu kepada lawan, apatah lagi kepada kawan yang beriman kepada baginda Rasulullah. Oleh sebab itu, ketika baginda Rasulullah melihat kepada seseorang yang mengikat tawanan dengan ikatan yang ketat, Nabi mengatakan, kamu jangan sakiti dia. Bahkan Nabi bersabda, ahsinu ila asrakum, bersifatlah ihsan kepada tawanan-tawanan kamu. Dalam peperangan Badar, salah seorang yang ditawan daripada kaum musyrikin, namanya Aziz, ditawan oleh kaum muslimin dalam peperangan Badar. Setelah mendengar arahan daripada Nabi agar supaya bersikap ihsan dan rahmat hatta kepada tawanan yang tidak beriman, maka sahabat Nabi yang muslim ini, yang menawan seorang yang musyrik ini, melayan tawanannya dengan ihsan, sehingga kalau ada korma yang satu besar yang satu kecil, maka korma yang besar diberikan kepada tawanan. Kalau ada roti lalu dibelah menjadi dua, yang satu lebih besar daripada yang lain, yang lebih besar diberikan kepada tawanan, semata-mata mematuhi arahan Nabi untuk berbuat ihsan hatta kepada orang yang sudah menjadi tawanan dalam satu peperangan. Bila mana ini konsep rahmat hatta kepada orang yang memerangi kepada kita, kepada kaum muslimin, apatah lagi rahmat yang perlu menjadi teras dalam perhubungan sesama kaum muslimin. Oleh sebab itu, hal-hal yang boleh menjejaskan rahmat serta merta dihalang oleh baginda Rasulullah. La tahasadu, jangan kamu saling menghasad, karena hasad akan menghakis rahmat. Wala tabaghadu, jangan kamu saling membenci, karena kebencian akan menghakis rahmat. Wala tadabaru, jangan kamu saling membelakangi, karena saling membelakangi akan menghakis kasih sayang dan juga rahmat. Wa kunu ibadallahi ikhwana, jadilah kamu hamba-hamba Allah yang bersaudara, karena di dalam persaudaraan ada kasih sayang dan juga rahmat. Demikian konsep dakwah Nabi Muhammad yang berteraskan dengan rahmat. Di dalam peperangannya pun juga beliau bersabda, jangan mencabut tumbuh-tumbuhan, jangan merosak rumah ibadah, jangan membunuh orang yang tak bersenjata, jangan membunuh kepada kaum wanita, kanak-kanak dan orang tua. Hanya kepada mereka orang yang memegang senjata, itulah yang menjadi teras hatta dalam peperangan. Tidak luput dan tidak lari daripada konsep rahmat yang telah datang dengannya junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Baginda Rasulullah bersabda, berbicara tentang konsep rahmatnya yang membuahkan syafaat nanti di akhirat. Beliau bersabda, hayati khairun lakum wa mamati khairun lakum, kehidupan saya membawa kebaikan bagi kamu, setelah wafatnya saya pun juga membawa kebaikan bagi kamu. Kata sahabat, bagaimana setelah wafatmu membawa kebaikan bagi kami? Sahabat berfikir, mana ada musibah yang lebih besar daripada musibah ditinggalkan oleh baginda Rasulullah. Namun baginda bersabda, walau saya sudah wafat pun juga itu membawa kebaikan bagi kamu. Sahabat bertanya, bentuk kebaikan apa yang didapat oleh sahabat dan juga oleh umat ini setelah wafatnya Rasulullah? Katanya, uridat alayya a'malukum, amal perbuatan kamu akan dihantar kepada aku, yakni kepada Rasulullah. Walaupun di barzakhnya beliau juga mengikuti perkembangan amal perbuatan daripada umatnya. Beliau juga mendapatkan info dan report akan apa yang dilakukan daripada umatnya.
baik itu yang baik ataupun perbuatan yang tidak baik, akan dihantar kepada baginda Rasulullah, sebagaimana beliau sendiri yang mengatakan, saya dihantarkan kepada saya amal perbuatan kamu. Kalau saya dapati amal perbuatan kamu baik, saya bersyukur kepada Allah, dan kalau saya dapati sebaliknya, saya memohonkan ampun untuk kamu kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian hatta setelah wafatnya pun juga baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masih mengambil berat atas umatnya sebagai tanda bukti rahmat beliau walaupun berada di dalam alam barzakh. Ianya adalah menjadi satu keluarbiasaan yang ada kepada baginda ketika menerjemahkan tentang rahmat, sehingga mengambil berat tentang umatnya yang masih belum lahir, yang masih akan muncul pada generasi akan datang. Masih baginda mengambil berat dan risau akan mereka sebagai hasil daripada kasih sayang dan rahmat beliau terhadap umatnya. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, bila mana rahmatnya di dunia jelas, bila mana rahmatnya sampai ke alam barzakh pun juga, apatah lagi rahmat yang ingin ditunjukkan oleh beliau nanti di akhirat. Kenapa secara khusus Nabi menjanjikan syafaat di akhirat? Disebabkan oleh karena pada waktu itu adalah tiada sesiapa yang dapat memberikan manfaat kepada yang lainnya, karena dalam kondisi dan situasi murkanya Allah Subhanahu wa taala. Di saat itu tiada sesiapa yang mengingati pasangan dengan pasangannya, orang tua terhadap anaknya, anak terhadap orang tuanya, kawan dengan kawannya. Allah menggambarkan di dalam Al-Quranul Karim tentang hari kiamat dan juga hari akhirat yang akan berlaku. Katanya, Yauma tarawnaha tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adzaballahi syadid. Ya ayuhan nas, inna zalzalata as-sa'ati syai'un 'azim yauma tarawnaha tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adzaballahi syadid. Wahai sekalian manusia, sesungguhnya goncangan hari kiamat itu adalah amat dahsyat. Ketika berlaku goncangan itu, tadhalu, hilang ingatan seorang ibu yang menyusui bayinya dan seorang ibu yang sedang mengandung anaknya. Seorang ibu yang sedang menyusu kepada anaknya akan mencampakkan anaknya tanpa disedari disebabkan dahsyatnya goncangan hari kiamat. Seorang ibu yang hamil akan melahirkan sebelum tiba waktunya karena dahsyatnya goncangan hari kiamat. Wa taran nasa sukara, kamu melihat manusia waktu itu mabuk, maknanya hilang akal. Wa ma hum bisukara, walaupun hakikatnya bukan akal mereka yang hilang, akan tetapi walakinna adzaballahi syadid, tapi dahsyatnya azab Allah waktu itu yang menyebabkan seorang ibu akan mencampakkan anaknya, seorang ibu akan tergugur kandungannya, dan orang nampak macam gila walaupun dia tidak hilang akal. Gambaran ini menggambarkan bagaimana dahsyatnya hari kiamat, sehingga kasih sayang ibu terhadap anaknya akan lenyap serta-merta karena melihat dahsyatnya hari kiamat. Di dalam Al-Quranul Karim juga menggambarkan
bagaimana hari kiamat bila mana terjadi. Yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idzin sya'nun yughnih. Di hari di mana seseorang akan lari daripada teman dan sahabatnya, daripada ibu dan juga ayahnya, daripada pasangan dan anaknya, masing-masing hanya sibuk dengan dirinya sendiri. Keadaan ini menggambarkan kepada kita bagaimana di hari kiamat nanti hubungan yang terjalin di dunia akan terlupakan disebabkan dahsyatnya keadaan situasi pada waktu itu. Sehingga hubungan rapat antara saudara akan dilupakan. Hubungan antara anak dengan orang tua tak diingati. Hubungan pasangan suami istri dilupakan. Dan macam-macam hubungan pun tidak dapat untuk dijadikan wasilah untuk menyelamatkan dirinya. Hanya mereka fokus kepada diri mereka sendiri, khawatir kepada apa yang akan berlaku bila mana hari kiamat terjadi. Demikian gambaran Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim tentang dahsyatnya hari kiamat. Masing-masing hanya akan sibuk dengan dirinya sendiri. Bahkan seseorang yang lari daripada teman dan juga sahabatnya atau daripada keluarganya karena khawatir akan dituntut akan haknya. Oleh sebab itu, waktu itu adalah masing-masing hanya sibuk dengan dirinya sendiri. Keadaan ini bukan hanya terhad kepada manusia biasa, tetapi juga kepada para nabi dan juga para rasul. Mereka hanya mengatakan nafsi nafsi, yakni diriku diriku. Demikian para anbiya dan para rasul mengatakan ketika didatangi oleh umat dan juga kaumnya. Mereka datang kepada Nabi Ibrahim daripada umat Nabi Ibrahim, datang kepada Nabi Adam sebelumnya, wahai Adam, engkau adalah ayah kami, tolonglah kami. Nabi Adam mengatakan, hari ini Allah murka. Tak pernah murka seperti hari ini. Aku tak berani bercakap kepada Allah. Datanglah kepada orang lain. Mereka datang kepada Nabi Nuh. Nabi Nuh pun mengatakan hal yang sama. Nafsi, nafsi. Aku hanya concern dengan diriku sendiri. Datang kepada Nabi Ibrahim, perkara yang sama. Datang kepada Nabi Musa, perkara yang sama. Datang kepada Nabi Isa, perkara yang sama. Sehingga datang kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Nabi bersabda, ana laha, saya yang akan memberikan syafaat, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ibaratnya adalah Nabi menyimpan doanya yang khusus, tidak diminta di dunia, karena keperluan kepada doa itu nanti di akhirat lebih daripada keperluannya ketika berada di dunia. Maka dengan demikian rahmat dan kasih sayangnya kepada umatnya nanti di akhirat lebih besar berbandingkan kepada di dunia. Oleh sebab itu beliau yang menjanjikan kepada umatnya untuk memberi syafaat kepada mereka. Siti Aisyah datang kepada baginda Rasulullah dan bertanya, ya Rasulullah, setelah Nabi bersabda kepada Siti Aisyah, nanti di hari kiamat orang akan dibangkitkan tanpa ada sehelai kain yang menutupi badannya. Kata Siti Aisyah mengatakan radhiyallahu anha, ya Rasulullah, kalau seorang dibangkitkan tanpa ada sehelai kain yang menutup badannya, bagaimana satu dengan yang lain boleh nampak aurat? Kata baginda Rasulullah, al-amru akbar min dhalik. Keadaan pada waktu itu lebih dahsyat daripada seorang memikirkan untuk melihat aurat orang lain. Ingin diberitahukan situasi yang menakutkan nanti di hari kiamat, tidak terfikir pun sesiapa pun juga untuk berfikir tentang syahwat dan hawa nafsu, karena dahsyatnya sesuatu yang terjadi pada waktu itu. Maka Sayyidina Anas bin Malik mengambil peluang dan bertanya kepada Rasulullah,
Ya Rasulullah, aina ajiduk? Ya Rasulullah, kalau situasi di hari kiamat itu yang digambarkan oleh Allah, semua akan lupa daripada yang lain. Tak ada orang mengingati kepada pasangannya, ibu kepada anaknya atau sebaliknya. Semua akan melupakan dan tidak ada hubungan yang dapat terjalin waktu itu yang dapat menyelamatkan. Kalau itu kondisi nanti di hari kiamat, macam mana saya ingin meminta tolong kepada engkau untuk memberikan syafaat kepada aku? Kata Anas ibnu Malik, setelah menyedari bahwasanya baginda bersabda, mintalah kamu kepada Allah untuk saya supaya saya diberikan syafaat untuk memberikan syafaat kepada kamu. Kata Anas bin Malik, nanti di hari kiamat, di mana saya perlu untuk cari engkau wahai Rasulullah? Subhanallah. Pertanyaan yang menghairankan daripada Anas ibnu Malik. Di hari kiamat nanti yang menjadi konsentrasi Anas ibnu Malik waktu itu, di mana nak jumpa Nabi, macam mana nak cari Nabi. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi mengatakan, tajiduni indas sirat. Kamu akan dapati aku di jembatan, yakni as-sirat. Sirat adalah jembatan di antara neraka Jahannam. Allah berfirman dalam Al-Quran, wa in minkum illa wariduha kana dzalika ala rabbika hatman maqdiya. Setiap kamu pasti akan melintasinya, yakni sirat. Yang demikian itu adalah ketetapan yang ditetapkan oleh Allah. Baginda Rasulullah bersabda, kamu akan dapati aku di jembatan, yakni sirat. Kenapa baginda berada di sana? Beliau bersabda, mathali wa mathalukum kamathali rajulin istauqada naran. Perumpamaan saya dengan kamu adalah umpama orang yang menyalakan api. Faja'ala al-janadib wal farash yaqa'na fiha. Binatang kalkatu yang suka kepada cahaya menghampiri kepada cahaya api itu tanpa disedari kalau api itu boleh membakarnya. Ini perumpamaan yang Nabi berikan. Perumpamaan saya dengan kamu adalah umpama orang menyalakan api, api menyala, binatang kalkatu menghampiri kepada api semata-mata ingin mendapatkan cahaya tanpa disedari kalau itu boleh membakarnya. Seorang yang ada di hadapan api itu menghalau kalkatu tadi supaya menjauh, supaya tidak terkena api dan terbakar dengan api. Kata Nabi, orang itu adalah saya. Binatang tadi yang akan masuk kepada api adalah umat. Maka baginda Rasulullah, wa inni akhidum bihujazikum wa antum tatafallatuna minni. Saya ini ambil, al-hujaz ini tempat untuk kita meletakkan tali pinggang. Aku ambil kamu untuk diselamatkan daripada jatuh dalam api neraka, sementara ramai daripada kamu yang hampir tergelincir namun diselamatkan oleh Nabi SAW. Tempat itu adalah tempat yang paling genting bagi seseorang. Disitulah Nabi berada untuk memberikan syafaat. Kata Anas ibnu Malik mengatakan, kalau saya tidak dapat engkau di telaga, engkau di mana? Kata Nabi, indal mizan, di timbangan. Di antara orang yang tak boleh ingat kepada orang lain ketika berada di timbangan atau menerima kitab dengan tangan kanan atau dengan tangan kiri, tiada sesiapa yang dapat menjamin dirinya. Namun, saat berada seorang di timbangan, itu adalah stesen yang kedua yang menjadi tumpuan baginda Rasulullah untuk memberikan syafaat kepada orang-orang yang sedang berhadapan akan amal perbuatan yang ditimbang antara amal baik dan buruknya yang mungkin menjejaskan kepada seseorang tersebut. Di situ Nabi akan memberikan syafaat. Dan yang terakhir, ditanya oleh Anas bin Malik, kalau aku tak jumpa engkau di timbangan, di mana aku boleh jumpa engkau? Kata Nabi, indal haud, di telaga. Aku tak akan lepas, tak akan miss daripada tiga tempat ini. Nabi menyebutkan tiga stesen.
Yang pertama, sirat. Yang kedua, mizan, timbangan. Yang ketiga, di telaga. Supaya umatnya mengetahui di mana ingin mencari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, baginda bersabda dalam Sahihul Bukhari, ketika orang datang kepada baginda untuk meminta syafaat, kata baginda Rasulullah, maka saya akan sujud di bawah arasy berdoa kepada Allah, maka Allah menyeru kepada saya, ya Muhammad, irfa ra'sak wasal tu'ta washfa tushaffa. Wahai Muhammad, angkatlah kepalamu daripada sujud, mintalah apa saja akan kami berikan. Berikan syafaat kepada sesiapa yang engkau inginkan, maka aku izinkan engkau memberikan syafaat. Demikian firman Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah, penghujung daripada apa yang ingin saya sampaikan adalah, kalau ini besarnya nilai syafaat, kalau ini adalah janji Rasulullah untuk memberikan syafaat, maka apakah amalan yang boleh membawa seseorang mendapatkan syafaat Rasulullah? Yang pertama, baginda bersabda ketika ditanya, ya Rasulullah, man ahaqqun nasi bi syafa'atika yaumal qiyamah? Sayyidina Abu Hurairah bertanya, wahai Rasulullah, siapakah orang yang paling layak dan paling berhak mendapatkan syafaatmu? Kata baginda Rasulullah mengatakan kepada Abu Hurairah, wahai Abu Hurairah, sesungguhnya inilah soalan yang aku tunggu dan aku mengharapkan soalan ini muncul daripada engkau, karena engkau yang amat mengambil berat tentang ilmu ataupun hadis aku, maka aku berharap soalan ini muncul daripada engkau. Demikian kata baginda Rasulullah. Kemudian Nabi menjawab, orang yang paling berhak mendapatkan syafaat aku nanti di hari kiamat adalah man qala la ilaha illallah khalisan min qalbi, orang yang mengucap la ilaha illallah telus daripada hatinya. Yang kedua, orang untuk mendapatkan syafaat adalah dengan membaca doa selepas azan. Baginda Rasulullah bersabda, mintalah kepada Allah untuk aku al-wasilah. Siapa orang yang meminta kepada Allah al-wasilah, maka dia wajib mendapat syafaat aku. Yang dimaksudkan adalah doa selepas azan, Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah wassalatul qa'imah ati Muhammadanil wasilata wal fadilah wasyarafa wad darajatal aliyatar rafi'ah wab'adhu maqaman mahmudan alladhi wa'adtah. Demikian kata baginda Rasulullah, yang membaca doa tadi wajib mendapat syafaat aku nanti di hari kiamat. Yang ketiga, orang yang akan mendapatkan syafaat Nabi di hari kiamat, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, barang siapa yang bersalawat kepada aku di waktu pagi 10 kali, di waktu petang 10 kali, adrakathu syafaati yaumal qiyamah, wajib dapat syafaat aku nanti di hari kiamat. Hadirin hadirat, lengkaplah saya rasa apa yang saya sampaikan berkenaan dengan syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam dan apa yang dijanjikan oleh Rasulullah untuk diberikan syafaat itu dan cara untuk mendapatkan syafaatnya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengangkat darjat junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam dan menganugerahkan kita syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Ya Allah, berkatilah perhimpunan kami pada malam hari ini. Kayakan minda kami dengan ilmu yang bermanfaat. Jadikan hati kami penuh dengan kasih sayang dan sucikan serta bersihkan hati kami daripada hasad, dengki, perselisihan sesama kami. Ya Rabbal Alamin, Ya Allah, lindungilah negeri kami dan negara kami daripada segala penyakit, daripada segala wabak yang menimpa
angkatlah bala dan musibah itu daripada negeri kami dan jauhkan daripada negeri kami dan juga daripada negara umat Islam, daripada umat manusia. Ya Rabbal Alamin, sesungguhnya Engkau yang hanya mampu mengangkat bala dan wabak yang menimpa. Ya Allah, Ya Rahman, ampunilah dosa kami, rahmati kami, pandanglah kami dengan pandangan taufik dan hidayah, dan jadikanlah kami dalam golongan orang-orang yang mendapat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.